Hornbill Weekend hon en khempeuh na vek un chibai. Tuni a interview ding ahihleh i gamsung a ding a lasak lar mahmah Jenny Thomte. A min taktak ahihleh John Khan Hoih ahi a. Hello Jenny, welcome to the show. Music industry a North East lak khong a competition 2016-17 Tribal Euphony a runners up tan na la kha maw. Huai kha competition a let dan leh bang a, bang hon select kha uh hia, huai na experience khan tomchik non gen thei diam? A hon select dan uh ahihleh a first in a district level nong pai a, district teng a Senapati hi na, Tamenglong hi na, Ukhrul hita leh, Churachandpur tan leng pai hi ua. Imphal kha base hi'n chin, organizer te kha nam tuamtuam hileh, ei mite chet chu om kha lou maw. Huaite hong pai khawm ua, huai mun a mi kha a deih zah uh hon select ua, himahleh, a first round a din a 47, 46, 47 ka sure nawn kei a maw. Huai zah hon select ua, huchiin a ka kipan uh. Okay. Tribal Euphony a kha nang runners up na va lakna ding a competitor bangzah khong den a na gen teng hi mai maw. Huai kha round bangzah paltan ngai? Round nga tan hi'n ka thei, round nga tan. Bang la na va sak? Sap la. Okay. Sap la kha na neu apat sap la ngaina na hi maw nang? A tangpi na sap la ka ngai tangpi neu a kipat maw. North East Idol 2016-17 a bangtan va tung nang? North East Idol pen a kha first runners up tan ka tung. Huai kha the whole of North East competition hia, a stage, how big is the stage ka chih chu mi bangzah a tam ahia, bangchi toh a tough ahia huai competition? North East Idol pen chu state level competition ahi a. North East tengteng hong kigawm khawm ka hi ua, huai kha a lou theilou in a, audition round a 10,000 bek hong pai ding un ka gingta. Meghalaya te hi'n, Mizoram te hi'n, Manipur te hita leh, a tuamtuam Arunachal te lam khong leng hong pai vek ua maw. State teng a chu khat chiat, ahihkeileh mi bangzah hiam song pai kha teitei un ka thei. Mi 10,000 lak maw. Huai kha round bangzah paltan ngai? Huai leh round nga tan chet. Huai runners up va la maw nang? Ha. Okay. Hiai achievement te'n kha confidence hon pe thou hia na hinkhua, turning point hi thou hia music career a? Hi tham. Kei a dia leh nidang in a, neng chikchik ka na sa sek leng leh, hiai tu, hiai ka lak a kipat in a kei a din leh mi na hon thei ua, hiai tungtawn a, huai chia, lasakna di bang leh hong om tam zaw maw opportunity tuamtuam. Ta leh mi na hon theih chiang un a hi, ei leh confidence level kha hon ki boost mahmah. Huai zoh chiang in a leh, hiai confidence level ka gen chiang in a, tua ka lak nung hilou in a, competition ka neih lai tak in a, huai lai a ka kidemna te uh ziak a confidence ka ngah, kon neih pen kha, kon nei thei zaw hi'n ka kigingta. Okay. Hiai lasak di chih khong hard work a improve theih hia, ahihkeileh pure talent, bang a na ngaihdan na muhdan? Hard work a muh theih leh om tham a, hilele pure talent a kibang kei a hiai tegel kha. Kei na muhdan in maw, midang in bangchidan na ngaihtuah diam zaw ka thei kei, hilele kei na muhna tan in chu hard work a leh hih theih tham ahi, neu a kipat, mi khenkhatte la siam di himhim a piang om ua, khenkhatte a practice hat ziak a la siam om ua, huai kikal ahi. Nang hiai competition khong highest level competition ei North East a ding a, hiai lak runners up nih vei na va la kha ta maw, biggest stage. Rendition a, audition a va chin maimai leh thil haksa hia, you are going till the end maw. Huai lai in kha na dedicated thou hia bang a na struggle dan, na beih dan khong behind the scene a min chu prize na lak a chu wow wow chi ding hileh nang na struggle dan khong bang a na ki practice dan, na family support, coach guide na nei hia bang na chi hia, na panlak dan. Ka panlak dan ahihleh a first in a family support kha poimoh ka sa, ka sungten hon support mahmah thou a. Tribal Euphony, North East Idol hilou, Tribal Euphony om tung in a kei ka na pang sawm het kei a. Ka pa Lian, Thangzalian, Lamka Post editor pan kha, amau ana advertise kha uh chiang a, zen nang hih theih che hi, hi in hon chi a ken leh, amau leh a thawn in a hon pe zenzen ua. Ken leh a form fill up in a, ka sungten a tawm in leh kei nu te chih thamlou, ka sanggam te chih thamlou, ka pa neu te khong in a hon support mahmah ua, huai maimai in leh ka kipat tung a tha hon pia hi a maw. Huai zaw thu khat hita leh, ka ki practice dan ahihleh ken leh ka struggle mahmah a. Khenkhat chia i kah hun bang om. Hilele mi kipha ut ei chiang a mi hong pai thei chiang chiang te chu siam ka hi chiang kipai, hong pai khawm ngen ahi a. Huaiziakin a en leh haksatna gen di chi leh kipal mahmah chi dia. I practice hun a bang, Tribal Euphony bang, a first round chu track in hon hihsak ua, a second round a kipat chu music instrument toh kihih ahi a. Huai leh kar khat a, kar khat sung a la khat hon pia un chin, huai ka theih ngeilou, kou ka choose di uh leh hilou, amau hon choose sak uh. Kou a la ka theih ngei kei leh uh leh ka by heart di uh hi mai. A huai Monday a hon pe di uh, huai kha Saturday a ka sak khiak di uh. Hinchin, a huaite bang leh mi kitam ei chiang a, music instrument a kihih hi lai chia live a. I tan kar khat a khatvei kan kitang lou, a zilna di hun. Hinchin huai a ka haksa maw, a gen di dan leh om tuan lou, ki struggle mahmah. I kah hun bang tam, an bang leh i nek theilou hun tam a tam maw, i mu lou zen a i kizil hun bang leh om maw. Okay. Hiai Tribal Euphony leh North East Idol na na lak a company te khong album hi la, hiai la kon offer ding ua, bang a hiai platform offer khong om hia ahihkeileh opportunity hon create sak thou hia ahihkeileh huai va lak a bei mai hia? Tribal Euphony pen ahihleh hon promote mahmah ua, chini. A nih un a hon promote ua. Tribal Euphony pen kha Shirok khong a maw, kou chance hon nei pah, a ziak kha huai toh kilink pah ei chiang a. Huai khong a leh stage hon pia ua, huai zoh chiang in a Delhi toh Mumbai in a leh hon paisak ua. Ai, Naga te thilhihna tuamtuam khong a maw. Ahi a, huai ahi mai a, North East Idol pen ahihleh hon genna ua hilele ken ka va delh zui kei a, a ziak i omna kibang lou ei chiang a va zin leh leh ngai maw. Huaiziak a ken opportunity hon piak uh ken cha va catch up lou. Chih di. Hiai dan a numei naupang chi mai ni maw, huai hun lai in ana naupang thou lai di na hi a. Hiai dan a music industry ana lut mai kha, travelling khong ahihkeileh mun tuamtuam khong na pai kha, inkoten career choice kha buaihuai a sa deuh, a sak deuh chang om thou hia ahihkeileh hon trust mai uh? Sungkuan ten. Ka sungte hileh ka phat mahmah a. Hon trust pen mah hi ua. Kei kia zin ut lou in a, bang a, ka sungte'n hon zui di chi leng leh amau leh mi buai ngen ahi ua, hih di nei ngen, huaiziak a ken leh amau theisiam, amau leh hon theisiam. Ka nute khong bang hon muang mahmah ua, kei kia muang leh hon muangna ziak un a, chikmah a ka theih ngeilouhna gam va tungtung ka hi a. Amau leh a hon theisiam ua. Ka nasepna hiai ka choose ahih ziakin a amau leh na hih di mah ahi chi'n a amau leh, kei khatveivei ka nehna uh chiang leh amau ahi kei hon encourage maw. Okay. Hiai music profession a na choose kha, nek zonna dia na choose kha, bang a, what are the interesting perks and privilege maw? For example, travel chu hi ngei mai ding hia, huai kia hilou a, bang a music line a pai kha kha nuam na sakna? Music line a pai hi nuam ka sa, himahleh siat leh siat theih ahi a, siat tungtawn theih ahi a. Huai kikal leh la lauhuai maw. Lamka gen lou chi phot ni, Lamka zaw tua min koih phot le, ei state ahi phot a, ei omna mun ahi a, ei district ahi a. Gamdang a i va pai chiang in a, ki travel, huai kha, i travel na teng leng pia uh, i hotel tung na di teng le a thawn ngen ei chiang a, nuam le kisa i nek man teng le a free ngen ei chiang a, i zat khelh theih ahi a. Nuam le, a nop lam a chu nuam lou tel maw. Ei khong in zan khat a, hiai hotel five star khong va book di chi le ki book zou teuh lou di hi chiang a, zan khat maimai a di le. Huaite khong, ken, kei ngaihdan in chu hampha ka kisa a. Himahleh pasalte a di in a ka ngaihtuah chiang in a, pasal toh numei kha music industry in a kikhe mahmah uh ka sa a. Pasalte hi leh opportunity tawm deuh in ka thei a. Ana bang a, ana ki welcome dan le maw. Huai chia, lehkha i sim theih leh chu, lehkha sim in a hoihtakin pang zaw le, phatuam zaw di maban a le, hoih zaw din ka gingta, a ziak ahihleh English, hiai music industry hi i tek tan a hih theih ahi kei a. I hat lai mahmah chauh a ti, dite ahih ziak in a maw. A career span tom lua na chih dan ahi chu maw. Ki i minthang lai tak chu offer tam a tam. Hilele downfall chiang kha mi attention ki draw zou lou chih dan ahi maw. Hiai Tribal Euphony leh North East competition tuamtuam te na lak khit apat in na career bang hon chi pai tua, nang hotel khong a professional singer, paid singer dan a na va sep khak na koi laklak a na history non gen thei diam? Indore khong maw, Radisson Blu chih khong, huai chia Hyatt chih khong, Delhi khong, huai chia Bangalore, Hyderabad, huai zoh Visakhapatnam chih khong maw, Mumbai chih khong na ka va pai. Hiai dan a na va pai chiang kha contract sign maw, ahihkeileh regular employee dan a om bang a, a facility leh na loh te uh, na loh zat khong leh bang a, a pays and perks. Per song hon pay uh hia, ahihkeileh regular nang working hours nei huai apat va pai in hotel a customer hon lai chiang peak season, peak hours a va perform zel maw bang a pai dan hiai dan kha ei singtang lak ten kha thei, a theilou kitam mahmah lai a maw. Huai hileh ni na kikhen a. Gig, zan khat gig maw, toh contract a kibang het kei a. Contract ki sign chiang in hi kha khat a i loh di ahi a. Hileh huai kha kar khat a khatvei ki off in chin. Five star a va ki om top. I nek man, i om man, accommodation tengteng leh free ahi a, thil om tengteng. Huai kha dak 7, nitak dak 7 leh kim in a kipan a, dak 10 leh kim khong kitawp, four sets of breaks a kinei a, a kar lak in a, huai a lai tak in a, an ne din a kipai zel a maw. Kar khat a khatvei. Ei lak uh thunun hi mai ken chu Sunday toh Monday khong ka la sek a tangpi in a. Huai break, bang a holiday i chi dia. Huai ahi a, huai chia a pay chih leh, en manager kinei in chin, manager te nuai agent om lai, agent te nuai ei ki tai chiang in a. Kha khat in a, 45,000, 45,000 ahihkeileh 50,000, 60,000 khat huai kikal ahi a tangpi a, kha khat a i loh maw. Huai zoh chia, paid gig a om a, gig nitak khat huaite hileh chu, sum a tam na pen ahi a. Dak kar khat khong va kisa in, en, i chih zahzah. Hiai zah in a 50,000 i chih leh leh hon pe di uh maw, a hon deih ua leh, i la sak, siam hon sak nak ua leh, huchi dan hi dai hi. Kibang lou. Hilele huaite kha opportunity vang sim, hon te om thei om den lou. Hiai la sak i chih khong, ei lang a function khong a mi zu kham nei nei ni sak, ahihkeileh cheer maw. Zomi na biggest stage a i sakte khong chu phurhuai mahmah ding hi a, hilele nek zonna taktak, i duty taktak dan a zan khat a dak kal 4 dak kal 5 straight a na sak chiang a a gimhuai thou hia. I la, i music tuina leh mang bei hia, ahihkeileh bang a chi a. How daunting it is, a haksat dan bang a chi a. Hotel khong a zan, hotel khong a. A gimhuai mahmah hileh zan khat a. A lou theilou in a, la 25 toh 30 kikal kisa gige hi a. A ziak, a dak kal, a dak kal a kisem ahi chia maw. Khenkhat chia kiding a tangpi a, khenkhat chia tuthun leh om sam hileh a tangpi a. A hotel neiten chu na sem hi chia, ding kawm a la sak bang hon deih sese uh maw. Ahi chiang a, a gimhuai. Ka chi a himahleh gimhuai leh leh kei utna sem kha ka hi a. Huaiziakin a kipang zou hamham chih di. Huai chia crowd khong bang ei lam toh te in a chi mai leh amau kha standard mahmah ua, ei lam te standard lou ka chihna hi tuan lou maw. Mi cheer up dan a siam ua, huai chiangin a respect dan leh a siam mahmah un ka thei. Mi hi-fi ngen hong pai hi na ua maw. Hiai dan a top class level 5 star hotel khong na vat pai chiang khan nek leh tak free mai maw. Hiai dan a sum la om ding 5 star hotel khong singer na hihna ua mi attention draw mahmah ding na hi ua, emotional attachment, for example, mi hausa khan na ngai maw. Hon star gawp chih khong. Hiaite chu mi zosia, 5 star a te chauh hilou, hiai a singer te leh lak na uh hiai hi a maw. A voice un kha mi hipna tai thei chu. Hiai dan khat numei hihna, hiai dan khat temptation ahilouleh bang a, hiai dan lampang a puk theihna di chance tam thou hia? A puk ut te a din zaw puk theih tham. Hilele, ei i kihong kei leh chu puk lou hi mai. Personal choice maw. Okay. Na la, na aw kha ei mi lak a ka et chiang a very unique maw. Hiai dan kha aw tam het kei a. Ei mi la na sak chiang struggle na kisa thou hia, ahihkeileh i neu a pat sap la toh na ki brought up na hi ziak kha sap la sak kha nuamsa zaw bang a, hiai na struggle om thou hia? Sap la hileh i neu a kipat i na ngaingai hi ziakin a, ei leh i aw hi chiang omna ziak, ka ngaihtuah tuah chiang, ka aw hi chiang omna ziak. Sap la ka ngaingai ziak a hi chiang om ei de aw la ka sak chiang leh sap kaih kha pahpah kei dou ka chi a. Sap la sak nuam leh sa zaw ka hi a, ka aw toh leh kituak sa zaw. Ei mi la ahih chiangin a, ka struggle mahmah, ka leilok maw. Ka pronunciation kha chiang theilou. Chiang deuh khong gingging ut maw. CH chiang deuh a maw. Ei a ten chu H chi lou ei chiang a, NH khong va kichi maw. Huchi chia chiang khong kichi maw. Chih hun lou lou ka va kichi kha, chih di. Haksa kisa a ziak, ei mi la leh kisa tawm mahmah hi na maw. Sap la chu i sak leh pawt zungzung, chih di. Ki fluent kawm maw. Okay. Hiai dan a music industry a top level a na va pai khak na lak a, North East lak a Mizo te kha, midang te sang grade sang zaw hia, ahihkeileh i theih khak lou Naga te leh na sang mahmah Meitei te khong. Festival, rock festival ahihkeileh music program lian tam tham pai kha thou a bang a chi a? North East level a gen di chi leh Naga te hi siam ka sa, Mizoram te toh maw. Meghalaya te chu a top in ka koih mai a. Meghalaya te i gen, a gen ging ngei kei na ua himahleh a tangpi a, a siam taktak hong omna chu Meghalaya te hi'n ka thei. Mizoram te chu local la sa hi mai maw. Sap pau chi chu Meghalaya chu maw lead deuh. A lead deuh. In amau a siam dan uh leh piar a piar chih dia, mi a leh mi style leh copy lou maw. Music kha ton tum leh uh, hiai a toh kibang chih om khol lou. Amau a kipat creativity nei uh maw. In ka thei a, Mizoram te leh siam ka sa a, amau kha equipments hoih a nei ua. A musician te leh siam ka sa a, amau kha dedicate mahmah hi ua maw. Ei lam te toh te in a, huai chiangin a, style thak hong om a leh, amau kha appreciation kha siam mahmah un ka thei, Mizoram te maw. Naga te leh hi thou. Naga te leh chu a siam ua, hilele Mizoram te siam ka sa zaw lai. Okay. Hiai dan a music industry a, ei lam non pai chiang disappointing na sa thou hia, top level a highest paid na va sa kha, huai dan toh te khak chiang kha performance kha discouraging thou hia, music ki promote zou lou lai na sa thou hia bang chia? Hichia tehkak di leh chu disappointment chu mu thei hia, mu di chi leh. Ei lam te hi leh support kha kisiam lou, thil thak a om leh leh ki appreciate siam lou. Huchi di ve leh, huchi di hilou maw zaw a, chih kha kihat lua, chih di a, huaiziak a music lam kikhang thei mahmah lou maw. Mi khat bang a, eimahni nun a kibuai lou in, mi nun a va buai thei lou se hang a maw. A huai kha i khan moh bawk un ka thei a. Tehkhinna in a, namdang te i et chiangin a, a enghuai thei ua amau leh chu, kigensiatna chu a tam mahmah a, ken leh ka thei a, amau leh kigensia uh, kigensiat kawmkawm a, Pahtawi veve thou maw. Okay. Ei lamte chu khat hong om a leh, hichia, a hong hi thei deuhdeuh om leh, neng niam te kia kisawm maw. A huai pen kha, i pai kha thei na, tuna chu i siam lou ta uh ka chi lai. Nidang kei kong kipat tung bang chu. Huai la, ei, keimah pek a leh na om sa hi chi dan. Kei kipat tung toh teh din a, tu chu a hoih lou mahmah ta hi'n ka thei. Mi leh a hong changkang lou ta uh naupangte khong bang leh maw. iPhone a om a kipat in a. Hiai live jamming khong na specialize na ahi'n ka thei a maw. Perform, khovel, India pumpi state tuamtuam mun thupipi a na perform kha. La paisa, la luite kha, i cover thak chiang kha mi na mangngilh sa khat leh hoih in sa thak ua. Tua Muanlaltunglut toh na cover bang, a la sa na sak pen, a la title min ka thei kei a. A comment section ka et a leh mi tampi kham khop lou, huai hoih ten sa thak nawn leh chin hoih di hia, huan sa thak nawn leh chin, chi bang om a. Huai kawmkal a, ngaihdan tuam nei, mi kibang vek lou hi cha maw. Tulai khangthak ten la cover bawl chiang a, neu tawmchik improvise maw. Liberal sak chiang a maw, i music interpretation a sak chiang a. Hiai kha society in accept lou mahmah mai a bang a na ngaihdan. Hiai lam ahihleh, Delma ka gen sa mah bang in a, thil thak kha, ei lou in ki accept thei lou. Ahi mai a. Cover song i chih leh chu cover ahi mai a. Mi sak dan tuna ken mi khat la sa din. La sa ta, kei phuah leh hilou, bak a kei saksa leh hilou khat va sa di. Huchi chiang a, amah sak dandan kon imitate chiang in ahi, kei siamna dawk nawn lou ahi mai a. Cover song i chih leh bang a amau sak louh dandan a, a full a va khek di chihna hi tuan lou himahleh ei creativity pen kha show di ahi a. A huai kikal kha ei lou in kithei siam lou mawk maw. Sapte toh va kiteh khen chihna hi tuan lou. Cover song i chih taktak chiang in a, sapte a khong kei leh midangte a khong en himhim le uchin. En himhim le hang. Min a ngei dandan mah sa ngei lou ahi ua. Amau aw a hon sa un chin. A deihna mun hon khek ua. Himahleh, amau a deihdan a hon sak chiang ua, min ana ngaituten leh, cover song ahi maw, huaiziak a hichi di mah ahi, a chi thei ua, ei lamte'n i chi thei mahmah kei ua, huai pen kha, cover song a omzia hon thei ta le uh chih deihsak huai ka sa. We are still not reaching to the stage, ti ka chim dan ahi maw. Shillong Chamber Choir te maw. Huaite'n bang Hindi la kha Bollywood tak a sa lou in tulai version a solfa lam lut zaw deuh a hon hih chiang a nalh thei mahmah mah. He Dosti, ahihkeileh Hindi la luite khong a sak thak chiang a improvise ua, amau personality hon na chiang kha a luite sang leh kingai ut zaw a. For example, Jajai Singh Sid in Tawlthing Sahi hon sak nawn a leh, huai la bang hong hing thak nawn maw. Hiai dan a cover kha sapte et chiang kha freedom a om mahmah mai a, himahleh ei lamte kha na gen bang na comment section i et chiang a, mi la teng sa sia chih dan khong kingai zaw nga maw. Huai kha khangthak tampi toh generation gap maw, thinking kha om lai hileh kilawm a. I la sak kichi hi, na career na maintain theihna ding bangchibang lifestyle chi mai ni maw. Diet ahihkeileh ki-etkol a poimoh thou hia, voice maintain theihna ding, top level a perform theihna ding bang a chia challenging thou hia? Hiai hileh, a poimoh lou ka chi tuan kei a. Kei ka hih leh ken hichi em em a ki-etkol lam ka thei kei a maw. Ken tonsil nei ka hi a, sinus khong nei mi ka hi a. A huchi chiang chauh in a ka enkol a, chi dia. Tuilum khong dawn in, a damdawi hon prescribe te uh ne suk mah. Himahleh, a lou theilou a, la sa sawtpi la sa di leh chu, aw, etkol ngai mahmah hi'n ka thei a. Tui vot khong hah dawn lou di chih khong bang maw. Ahi tangpi a, nek theilou tam a tam ahi, aw, perfect den di chih deih leh maw. Ken chu ka na enkol vak kei. Enkol thou leng leh maw. Conscious lou lou. Ka conscious em em. Hiai Mizoram top singer leh, bangchi da music career a, a prime time maw, ken niam ngailou, Vanlalsailou te khong interview khakna, ka voice ka conscious mahmah, exercise ka la, ka taksa ka fit sak sawm chih khong gen a, ei lam a chu huai level tan a professionalism kinei zou nailou dan ahi maw. Mi a tam zaw. Kinei zou nailou chih di. Huai zoh la sa i chih chiang a leh dam theihna poimoh. A dam theilou te a dia chu la sak hak an le kine zou lou hi mai maw. Kei bang a tangpi a mi dam theilou ka hi a. Natna tuamtuam nei gige. Damlou pahpah ka hi a, an bang le ne thei khol lou. Duh leng le ka duh zah ne theilou chan deuh te ka hi a. A huchia le kigawng gergor maw. Kigawng, kisel lou ahi a. La sak chu i lunglut ziak a kisa hamham chih dia. Ahi a mi kibang lou. I pian dan a kibat lou dungzui a kha. I hrisel dan le kibang kei a maw. I ngaih poimoh le kibang lou hi na. Huai hi'n ka thei kei, kei a di na ka ngaihtuah le maw. Kei experience a kipat. Music khovel a lut na hi a nang le music, singer khat na hi a, music in nang a, what does music mean to you maw? Nang a di music bang hi a poimoh na, music chu, music is life hi mai hi a, ahihkeileh na free time chauh a ngai maw, ahihkeileh music omlou a hing theilou. Music ahihleh i life chih di mai maw, i nek zonna, i earning bread ahi a, kei a di na, a diak in a, kei ngaihdan ahihleh, ken, kei nek zonna hi ziak in a, huai ziak chauh le hilou na, kei lunglutna ziak liauliau na, kei a di na chu music om kei leh haksa mahmah di. Tua project, pandemic hon bei leh normal si om nawn leh nang hotel lian khong a la sa pai nawn di maw, ahihkeileh bang a na career plan project khong om hia la sak di, cover ding, ahihkeileh album bawl ding? Hiai pandemic om ziak a khawl ka hi a, kum 2 bang kikhawl ta maw. A hong hoih baih a leh chu pai ka sawm. Ka khawl sawm khol kei. Okay. Ei mi la khong sam, ei mi la khong sa ding a, hiai ka la record sak in chih khong offer om zel thou hia bang a chia nang, ei mi la sak kha na hopeful hia? A om zel a, himahleh a kaih kha, ka en zel a. A kaih khong kei lungtunna dan, kei deih dan em em ahihkeileh chu ka la dah suk mai. Okay, a kaih dan khong conscious mahmah na hi ve maw. Okay. As a singer, Lamka, intercultural maw, nam tuamtuam khong nakpi kithuahpih khat ta di na hi a. Lamka lam non pai chiang na, nang Paite, nang Thadou, boundary, unseen divide om na ning zel thou hia bang a, khanglai khat, youth icon khat na hi thou a maw. Bang a hiai tungtang na opinion? Hiai tungtang a chu mi khentuam lou ka hihna, ken chu ka na notice em em kei a, a ziak. Nang Thadou, nang Hmar, nang Paite, nang Mizo, nang Zote, chih dan deuh na ken mi ka na khen het kei a, a ziak ahihleh kei leh gamdang a i om chiang in a mi teng sister, brother hi mai maw. Nang huaite, nang US te, ahihkeileh nang Naga te, kichi lou ahi a maw, hoihtak a, kituak tak a khing ahihna, hiai lam kong pai chiang in chu mi khenkhat te zaw hichi tham ua. Himahleh ken chu ka na notice em em kei a, kei ngaihdan in a, hichi dan em em a i na om kha khua leh leh, hichi dan deuh khong kichi lou in a maw. Unau, hi mai a mihing khat a i piang leh chu humanity a poimoh a. Kingaihnat di ahi a, kiselsel kinaknak sang a, nou sak lam, nou khang lam kichi chi lou a, kipawlkhawm leh, kituahlouhna di omlou ahi. Okay. Na opinion hoih ka sa mahmah. I music industry a gen ta leh, tulai in CD lah kibawl thei nawnlou maw. Sum muhna ding, live record leh buaihuai mahmah mai a. Hilele mi khenkhat in personal YouTube as a singer, ka la teng bek ka khop theihna ding chi chia. YouTube maintain leh sil baih hi kei a maw. Huai kikal a i late kha bangchi preserve dia, ut un YouTube a na upload chiang lungtang nat huai thou hia, ahihkeileh ei a i va upload chiang lah a subscriber hong pung zok lou chih bang, hiai kha a tricky thou hia maintain? Ken chu ka YouTube account kha ka maintain vak kei a, ka maintain na leh sawt nailou, ka ngaihsak zong leh lou a ziak. Kei buaina chi tuam ahihna maw. Ei la sa kibuai ei chia huai lam te kingaihsak kha vet lou maw. Ei lifestyle a kibuai. Ti leh tunai pandemic hong om a kipat in ken leh kon conscious deuh a. Ken leh huai zoh la khong, ei mi la khong, khat leh nih khong kon bawl leh, ken leh, hichi dan ahi maw, hichi ahi maw, chih kon thei pan a. Del man a gen mah bang in hi, midang in ana upload sak chihte kha, i nget kei leh ching dah leh, ching sese dah leh, min sum leh pai tha leh zung seng a hi ahihna uah maw. Ei lam ten kha hichi dan khong, mi ngen lou a, hih vak chih khong kiching in chin huai kha ching thei nawn kei leh maw. Okay. Tulai nidang kha la i ngai ut a leh cassette kilei ahihkeileh disc a om in la, i la teng om thei mai maw. Tulai kha Jenny la ngai ut taleng YouTube tuamtuam ah a om a, search kha buaihuai mahmah mai a, hiai na la, na saksa teng bek mun khat a om khawm thei leh chih vel, chih khong na hisa, na duhthusam zel thou hia? Duhthusam chu hi tham hiai chu maw. Singer khempeuh chu deih di ve maw huai dan. Huai dan chu mi tengin a deih di uh. Ei mite leh i YouTube a million hit te khong i et a leh tampi view nung a amau leh YouTube a hong ut uh. Controversy bang um thei maw. Hiai kal leh ngaihtuah tham ching mahmah khat ahi a maw. Eimah personal account va hong mawk lei la, maintain lou, subscriber omlou, view omlou zel ding. Mi a va omsa va mawk thik lei la, va mawk thangsiat la, ei a koih lei la bangpi hi tuamlou di chih bang leh om thou a maw. Tulai tak hi music hi transition period ahi a. Singer lak a, a genre, music genre na deih deuh om hia, ahihkeileh kua singer lak a na ngaihsan deuh? Ken chu ka na prefer om himhim a, kei favorite soul lam ahi a, soul music kha ka ngaisang mahmah a. Blues a tangpi in a, soul lam i chih chu blues khong hi mai, jazz khong maw. Blues kha a tangpi in a kei favorite ahi a, a second a kha jazz ahi mai a. Singer tak a na idol, na ngaihsan, a la na ngaihchim ngailouh chih khong om thou hia? Pick up de. Sap lamte gen di chih leh, Celine Dion bang leh kei idol khat hi a, ka neu a kipat, ka genre kei deih toh kituak kei leh leh maw, a aw siang lua hi na. Amah chu ka na ngaisang mahmah, huchilou in a, blues singer chu Janis Joplin toh Beth Hart chihte lawi kha ka na ngaisang mahmah, ka zuih deuh tangpi hi amau kha maw. La khat na ngaihtuah lou a na lungsim a om den gige ahihkeileh the single most, the song that influence you the most maw, ahihkeileh na lunglai kuai mahmah pick up, pick di hileh chin bang la hi dia? Hichi dan a pick di om tuanlou hia, single song? La dang tengteng tung a na koih chi dia maw. Na deih bik, na la deih bik khong na nei hia? A deih bik em em, deih bik em em chu ka nei thou a, hilele a la ken blues lam ahi chia deih vek tangpi ka hihna maw. Hichi dan deuh a thakhat thuang pai di omlou na lomlom hang pai. Lomlom a. Na perform chiang la na enjoy, hiai la ka sak chia chu I really feel exhilarated maw, ahihkeileh this is the song which ka sa chim theilou chih khat om ve maw la. Ka sa ning thei kei chih. Huai dan a na gen di la pick di na nei hia? Huchi dan a pick di ahihleh, hichi em em a ka sa chim thei kei ka chih di vak leh om tuan kei kei chu maw. Okay. Kisa mun lou ta in. Na la sak mun leh hoihtak a na master khat a raw in non sa thei diam viewers te adin? Sapten kha a raw a sak leh poi sa kei ua. Ei mi lamte leh tulai ni a raw kingai un hi a maw. Studio hi chia chu, bang a mixing ahihkeileh music editing hat leh tam thei mahmah mai a. Kiging khollou pi music omlou hilele a hang non sa thei diam khat? Zan khua sawt khen ta, ni siang lam zot hun e ngai. Zan khua sawt zong ang lai pai bang pom chim kei ve. Zan khua sawt khen ta, ni siang lam zot hun e ngai. Zan khua sawt zong ang lai pai bang pom chim kei ve. Ngai in vang mu bang hong ngai ing, khen ding sim thu lel nawn ken. Khen ding sim thu lel lou in, tai khua val dong khol khawm leng, tunu khuai bang hang ding hi. Hi la nang deih thou ei? Deih, huaiziak a ka tel. A first a. Original satu leh phuahtu na thei leh? A phuahtu zaw ka thei kei a, himahleh a satu maw, Muana Ngaihte. Okay. Hiai khong amau hun lai music interpretation toh tua kha kibang nawnlou di hia, hiai cover a poimohna hi a maw. Tulai khanglaite taste dungzui a music changkang zaw leh a ging hoih zaw a. La tampi i neu lai na ngaite kha kingai ut mahmah hilele a music maw kha tulai zou nawnlou chih bang a om thei a maw, hiai kha cover poimohna hi a. Ei mi la ka sa chiam kei na chia, hiai bang sa leh chin chu, kei chu ngai chim thei hetlou di ka hi. Sap la la bang la na sak di, sap la leh khatvei en sa leh chin ei vei. Norah Jones a concert, okay. Come Away With Me. Come away with me in the night. Come away with me and I will write you a song. Come away with me on a path. Come away where they can tempt us with their lies. And I wanna walk with you on a cloudy day, in fields where the yellow grass grows knee high. So won't you try to come, come away with me, and we'll kiss on the mountain top. Come away with me, and I'll never stop loving you. Hiai teng a. Wow, wow, wow. Maimai lou. Ni Jen, Lamka khopi sunga na burden, i khopi tuamtuam na pha thou a maw. Lamka khopi sung sil thum change thei di lechin bang na change ut di? Cleanliness lang pang bang. How do you rate Lamka? Improve ngaina lai san thou na sai? Lamka et leh chu nidang toh tena i khanghat mahmah ua. Himahleh, siangthouna lam poimoh ka sa. Hiai, i lampi uh te bang maw. Pakka road hi deuh, a pakka road la bang, pakka road la bang, lou la bang. Chihna mun te bang. Pakka road, pakka road ning khat khat bang kha hia. Hi, huaite khong bang hon ki maintain thei hen lan. Street light bang hoihtak in a hon, hong kigu mangmang zel leh leh. Koih thakthak lehang kuamah leh gu peih nawnlou di un ka gingta. Huai khat ahi dia. Huai chiang in a, hiai, a nei zou leh a nei zou lou te kha kipanpih dan kisiam hen lan. Suppose, meh zuak te bang, nektak zong ahi ua. Va dekdek se lou in a, a chih zauna pe leh amau panpih hi mai a maw. A hausa ta a ta in dekdek chiang a. Thil dik leh hi kei a, Christian gam i kichi a, hiaite khong bang leh missionary nasep hi'n ka thei a maw, huai bang leh, huaite khong bang leh, a nei zou ten bang i piak behlap di uh ahi a huai. Kha ken ka na ngai poimoh mahmah a. Huai chia, i politician te uh bang leh, a ginom lou ka chihna hi kei a, ginom mahmah ua, himahleh, a sep di tan uh hon sem uh hen lan. Mipite a di'n a hiai sang in a, nak zaw sem in a hong pang le uh chih. Ken ka na vei mahmah khat ahi. Okay. Lamka omlou, khopi dang na om chiang bang a na miss pen? Singtang meh hia, ahihkeileh second hand hia bang a, Lamka na miss na? A nature. Lamka na nusiat chiang a mun dang na zin chiang bang a na miss about home? Inn lam maw. Inn lam ahihleh a vibe ahi mai. Inn lam chu a nuam. Inn lam a nuam. Stressful lou. Stressful mahmah lou. Gamdang a om chia room a kikhum i hih chiang maw. I room a i chak ki om den ahih chiang a inn lam vibe kha nuam lua chi di. Lockdown sung bang a na miss pen? Miss vak chih di leh ka nei tuan kei. Kawm om in kawm a ka thei tuan kei. Outing ding nature a freedom of movement nei chih khong leh poisa tuan lou nang, na lifestyle affect tuan lou hia? Affect tuan lou. Kipahhuai mahmah in Jen, hiai dan a houlim music tungtang na experience leh na point of view, huai kei lou a la ngai tak nih tak non saksak a maw. Na fans ten na late na zong di uh leh, bangbang la, koi bang YouTube a kimu thei dia, nang personal YouTube kha na shout out ut diam, bang hon chi zon di ua na personal YouTube kha, content a tam ta hia? Content chu a tam kei a. Ken a tangpi in a la leh ka upload vang mahmah maw. A ziak mi phuah sang in sa ka hihna mi YouTube channel a om a himahleh. Maban a ken leh, kei la phuah leh om a. Huaite a sponsor di ka muh chiang in a huaite bawl sawm ka hi a. Huai a di'n a viewers kon poimoh dia huai a di'n a. Ka YouTube account ahihleh Jenny Thomte Official. Chi tak bai hi. Tuni last question kon dot ut. Nang na voice quality kha dangdai mahmah mai a, hiai sap la khong cover hoih deuh a, sponsor zon a cover kha potential om thou na mu hia bang na chi a, hiai kha na ngaihtuah ngai hia? Tulai kha cover la sa ten kha, real singer te sang leh view hau zaw thei hia maw, talent nei taktak te. Ken, kei ngaihdan ahihleh, ei mi late a hoih tam lua maw. Himahleh, bang a, bangchi gen dia. A sponsor di, Pathian la i chih leh sponsor di a tam a. Zou la i chih leh sponsor di tawm mahmah hi a, huaiziak a haksa uh chi lou leh chu la kikhum zungzung mai thei ve. Huai kha reality hi maw. Tuna ding in, viewers te kia gen ut message, last message na nei hia? Hiai channel hi ana subscribe un la, ana en chiat le uchin, huai kha ka deih ahi. Okay. Thank you so much for your time maw, Jen. Weekend Horn en khempeuh tuni a, Jenny toh kihouna apan in ngaihdan tampi na nei ding ua, mihing in ngaihdan a kibang vek kei a, mi khenkhat in cover song khong a sa taktak te bangchi a sak ding hi chi a, himahleh aman Jenny na gen uh chu cover meaning kha i theih thou ngai chi a. Hiai tungtang kinial theihna tampi om ding a, himahleh tuni a ama point of view te kha, ama standpoint te i ngaikhia ua, hiai apan in bang a zil thak thei. A live jamming na na en ut uai leh Muanlal Tunglut YouTube channel a na en lou chin, huai a a la sak siam dan kha a taktak a studio hilou a ngaikhiat thei a. Tuni a Jenny, hiai dan na houlimpih ziak na tung kipahthu kon gen a. Tuni a ding in Weekend Horn hiai tan a bei ta hi.